ils 2 da matg sogn Atanasi, uestg e confessur. Sogn Atanasi, il grond defensur dalla sontga Baselgia, ei naschius igl onn 294 ad Alexandria ell'Egipta. Gia da pign ensi eis el vegnius instruius da sogn Alexander, patriarc d'Alexandria. En cuort temps eis el daventaus in perdert filosof, in sabi teolog e jurist e schizun capavels d'instruir ils auters. Per seformar en la sontgadad ei il giuven ius egl eremitadi tier sogn Antoni il Grond e restaus leu entuorn dus onns. Bugen fuss Atanasi restaus leu per adina, mo il patriarc Alexander ha voliu ch'el tuorni tier el e retscheivi il stan sacerdot, quai ch'el ha lu era fatg. Sil concil da Nicea, che vegneva tenius da 38 uestgs, ha Atanasi confundiu il patriarc heret Arius, che tuts sesmarvegliavan. Suenter la mort dil sogn patriarc Alexander igl onn 328 ei sogn Atanasi daventaus uestg e patriarc d'Alexandria. Ils catolics selegravan, ferton ch'ils herets graziavan ils dents dalla ravgia, pertgei Atanasi fuva lur inimitg. Cun aviras e manzegnas han quels fatg tut il pusseivel per scatschar il sogn ord uffeci. Atanasi fova a tuts in bien bab. Sulettamein ils herets pudeva el buc vertir e pardagava perquei cun tutta forza encunter las heresias e faulsas ductrinas da quels arians. Per far vendetga han quels chisau il sogn uestg agl imperatur Constantin, che quel vegli tschentar en novas grevezias e tributs e perfin prender la cruna agl imperatur sez. Sin talas chisas vegn Atanasi clamaus a Constantinopel. Mo suenter haver anflau el per innocents, ha igl imperatur puspei relaschau il sogn. Ils herets han buc dau ruaus e dumagnau ch'igl imperatur ha lubiu ad els da clamar ensemen tut ils uestgs a Tiro tier in cussegl. Ils biars fuvan gia infectai cun las heresias arianas ed il president sez fuva era in da quels uestgs. Faulsamein han quels purtau plogn encunter Atanasi e cun manzegnas inculpau el da haver mazzau igl uestg da Melazia. Igl ei denton buc vegniu tier in sarament, pertgei Timoteus ha purtau avon tuts la verdad. Mo cheu han auters cun aviras e manzegnas dumignau ch'igl imperatur ha bandischau Atanasi ord la tiara. Dad oz naven ha il sogn giu da suffrir grevas tribulaziuns per amur da Diu e per la defensiun dalla cardientscha catolica. El stueva adina puspei fugir d'in liug a l'auter. E per esser naven da tot eis el sezuppaus en ina cistiarna e vivius leu tschun onns. Sulettamein siu survient che purtava la necessaria vivonda saveva da quei liug. Constantius ei lu morts e Julian daventa imperatur, in apostat e luf en pial nuorsa. Per puder tier Atanasi lubescha el a tots uestgs da puspei turnar anavos en lur residenzas. Atanasi vegn informaus da quei e tuorna en siu uestgiu ad Alexandria. Cheu dat Julianus il camond da prender la veta al sogn, pertgei el seigi in inimitg da lur dieus. Il sogn patriarc vegn avisaus e semetta sin la fuigia viers Tabaida. Discusamein eis el puspei turnaus ad Alexandria e sezuppaus leu entochen che Julianus ei staus morts. Suenter haver viviu entgins onns en loghens zuppai, sa Atanasi ussa guvernar siu uestgiu libramein. Finalmein ha ei plaschiu a Diu da prender siu fideivel survient tier el. Ils 2 da matg digl onn 373 ha il sogn patriarc, suenter haver guvernau la baselgia da Alexandria duront 46 onns en grevas persecuziuns, rendiu si'olma al Scaffider. La sontga Baselgia honorescha sogn Atanasi sco confessur, protectur e doctur dalla sontga Baselgia.